Machallah. Ene akhi, on ka fembata ko. Amma no fiyon ɗum. Na seli, ndaari reedu man no akhi. Ay ta, vas-y, kono daande. Tettanu ko, husatanu ko no arde. Eh, an kay kono daande ɗum, fusa. Ouais, ouais, ouais. Ko ɗon. Subhanallah. Mo tangi nak le 16 mai, inchallah. Le 16 mai, akhi? Ouais. Ah, naam. Hari mi anndaa ko fii suumayee wonɗaa wedde fii mo, akhi. Ah, ok. Eno tigi. Subhanallah. Les gars, vous savez que Buy tawaaka hikka. Eh, gonga ma. Enen kay no ɓattike en. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on tawnu en. Amin. Allah yaafano en ardiiɓe men ɓen. Amin, ya Allah. Nane no hoori ndu suumayee no handu lanna. Amin, ya Rabbi. Ani, akhi. Naam. Kono mi ɓuray kaka suumayee ɗon. Ah, no weli non, yargol tere mboyri. Kono sikkuɗaa. Non, je déconne, sérieusement. Hikka no jeeya programme ɗi mi heɓi ɗi, naftorgo programme Laawol Kisal mi waɗani en spécial fii suumayee on. Inchallah. Programme Laawol honɗum? Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal. J'avais pas dit mieux, subhanallah. Aɗa anndi o générique ɗo hannde ka internet? Ah, naam. Ka YouTube maɓɓe ka? Ouais. Ko ɗon ceernooɓe men watta yewtereeji kondiri e diina. Ouais, ouais. E ka radio kadi. Exact. Akhi, ko kono programme maɓɓe on ka suumayee wiyetee? Kollol suumayee. Ko programme spécial mo waɗani en fii suumayee on, wallo en fii no findindiren haqqilleeji men ɗin, no heyɗintiren iman men on, e surtout dewe men ɗen no sellira, tentin dewal suumayee ngal. Ɓay eɗen anndi dewal ngal sellata ɓaawo e ganndal. Eh, mbari, jaka non waɗugol programme ka suumayee ɗo, wona yargol tori e mboyri tun de yaaki. A faami koy. Grosse tête. رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا ربي دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا النعمة، بيحلي حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي.